Loma tu jame apni asa Hornbill TV. Manipur te situation bishi biya thakia homoi te Article 355 dali dishe Central Government pra aro ekta security advisor ke appoint kuri dishe. Article 355 to India laga Constitution Part 18 te thakia emergency provision laga under te ase. Kude Article 352 pra 360 tak state ke nijor laga bitor te jhamela hua aro bahar pra aggression ahia pra bachabole nimite central government ke power di kena ase. State laga Director General of Police P Doungel press conference ekta te koise ki hatiyar chinia laga case khan pai ase koi kena manu khan ke hatiyar khan wapas sobse osor police station te ani dibi koi kena janaise. Etu homoi Assam Rifles pra state te flag marches khan loi ase aro aerial surveillance bi jai ase. Doungel koise ki tai khan situation to control te ani bole koshish kuri ase. But there was some firing heard from some other, not from the police side, from the suspected to be from the armed militants in Bishnupur area and in the neighboring district of Kangpokpi. We are trying to verify it. And let me also say that while we are dealing with the mob, we are using live round at the last resource. But when firing comes from the other side, armed militant or somebody mix up with the mob, and if they started firing at the police. Contemplated and very serious. Of course, the appeal is always there. You can even keep the arms in a particular place and then give a call from somewhere saying that the arms are there in so and so place, please go and collect it. And you don't have to identify yourself. We will not be knowing who has called and how it has come to pass. Even arrangements like that can be made. This is our appeal. While there is still time, otherwise, this thing about government taking stringent actions regarding the citizens, the permits, maybe driving licenses, maybe jobs, verifications, everything will become very difficult, and even the family, immediate family members. Of course, we will be taking up the investigations. SIT teams are being formed, supervised by IG level officers and even senior officers beyond that also. And every case is being monitored very carefully, and if needed, it will be handed over to the NIA also. This is another step that is being considered. Naga students kun Manipur te thaki ase, tai khan Regional Institute of Medical Sciences Imphal laga campus te ulabole napari kena thaki ase aru state sorkar ke joldi tai khan ke madad dibole mangi ase. Student ekta pra Hornbill TV ke madad mangi kena call kurise aru tai khan laga dukh khan janaise. Students pra Hornbill TV ke koise ki state sorkar pra tai khan uthabole gari pathai thake toh rasta pra phasi jaise koise aru etu report file kura tak eku khobor nai koise. Tate thakia students pra etu channel ke koa hisab te 130 Naga students stranded hoi kena ase koise. Etu students khan toh RIMS Manipur University aru Agriculture University pra ase koise. Students pra koise ki aji phojor sorkar phale pra tai khan ke uthabole khobor dia piche te aru eku khobor napai kena ase koise. Etu nimite tai khan madad mangise. Etu khobor pai kena Hornbill TV pra state sorkar officials khan ke khobor lobole khota kura homoi official pra koise ki tai khan sorkar pra students khan anibole khota kuri ase, kintu tai khan ke ketia uthai lobo eku clarity nai koise. Alag North Eastern states Meghalaya, Mizoram, Sikkim khan toh tai khan laga students khan ke evacuate kuri loise. Abi student pra Hornbill TV ke khota kuri ase, hunibo. And this message. So I'm calling on behalf of NMUI, the Naga Medicals Union Imphal. Okay, okay. And yeah, we're calling because we need some help right now. Because since yesterday we've been scared to stay here is because there's been a gunshots and bomb blasts that are happening around us. And yeah, the government assured to send us transport by 1 p.m. today. 1 p.m. today. Yeah, okay. Yeah. But there's news that they're stuck somewhere. And, yeah. as far as the news, road transport is not safe at all. So we wanted to ask why the government can't send us air transport. Acha, acha, acha. Yeah. Okay. Also because, yeah, half of our friends from Meghalaya have been safely evacuated by their government by flight. Okay. Okay. Yeah. And also some of our Naga friends from Manipur University are seeking shelter, like, from a nearby army camp. And also we've been facing this food scarcity and these mess stalls are closing down as well, like, because of the situation, no? And also because our shops are being vandalized. Okay. Yeah, and, like, because, like, since there's no internet also, and as the situation is getting worse, like, we want to, like, ask the government to help us because, like, we're stuck and we have no news about, like, the outside, what's happening as well. Around 130 of us. We're in our hostels right now, RIMS. Okay, RIMS, okay. Yeah. No, no, we don't have any idea about that. Okay, so 130 of you are all from Nagaland. Yeah, yeah, yeah. Okay. Yeah, so when did only from RIMS. Acha. And there's also, like, students from other universities as well, no? Like Manipur University and Agri University. Actually, our union president, they've been in contact with some of the officials from Nagaland. And we were informed this thing yesterday that they'll be sending us transportation by today. I see. But, yeah, they assured us transportation by 1 p.m., but it's already, like, almost, like, 3, but there's, like, we don't have that much update yet. We do have some, but it's just that they're, like, stuck somewhere, and that's all that we know. Okay. Okay, the government assured to send you transport from Nagaland, and the transport that is being sent to you is stuck somewhere. Yeah, yeah. Okay, so all of you are sheltered there in the campus itself right now? Yeah, yeah, inside the campus. Okay. Yes, that is true. We've been informed, but since we cannot go out of our hostels, we haven't seen it, but we have been informed that they've been patrolling. Advisor Urban Development and Municipal Affairs Zale Rio pra Friday din koise ki poila Nagaland te 19 ULBs thakise, kuntu itya 39 hoise, hoile bi funds khan ministry pra dia toh khali previous 19 ULBs khan karne hi ase koise. Department khan pra etu funds khan laga share toh sob 39 ULBs te allocate kuri diye koise. Etu 39 ULBs laga SBM U 2.0 coordination meeting cum training and CSAP and CSWAP plan implementation strategies formulation and mobilization of SBM projects toh Conference Hall, Urban Development Directorate, Kohima te address kuri kena Zale Rio koise ki administrators khan kam toh seriously kuri ase aru department khan pra resources toh allocate kuri dibo. Kuntu te tai khan bhal performance kurile funds toh dibo koise. Advisor aro koise ki ULB elections te funds toh constraint ase koi kena kile koile toh etu election toh state te hold kuria nai aro sorkar toh etu issue te bishi sincere ase koise. Zale koise ki sorkar para Municipal Act toh rewrite kuri dibo koi kena Naga public logote cooperate kuri kena aro election toh joldi lobo koise. Hoile bi ULB administrators khan toh citizens karne kam kuribo lage koise. Time is going, so the methods and technologies on solid waste management and used water management will be shared shortly. So I will not delve into that any further. However, I would like to share some concerns. Number one is the Swachh Survekshan. We all know that the Swachh Survekshan is a monthly activity which has to be filled up in the MIS portal. But every month we have to keep on reminding the ULBs to keep on, you know, because we are also being reminded by the ministry. The ministry keeps on telling us, you know, these many ULBs have not submitted. So I would like to request the ULBs to kindly submit the data from the MIS portal regarding Swachh Survekshan before the end of the month. And also waste collection and segregation. This is not a new activity for the ULBs. This waste collection and segregation, we have talked so much on this also, but we still know that, like, you know, waste is not being segregated at source, and then The collection is also not being done. Of course, we have some problems also, but which I will come to that later. And plastic waste. Plastic is also, like, you know, we had already issued the notification from the year of 2018, followed by 2019, and then it came out in the Gazette in 2021 also, following the ministry's instruction that no plastic will be utilized, used, irrespective of microns. But we still see that, you know, plastic is being used freely everywhere. So this is also one issue that the ULBs have to really look into. Additional Secretary and Mission Director SPM Urban Elizabeth Ngullie koise ki ministry pra aji tak eku fund ahia nai koi kena, kile koile ULB to action plan submit kuribole paria nai, aro kali ministry laga permission pra State Mission Directorate to action plans to submit kuribo parise CSWAP de April 18 din de. Hoilebi action plans to itia bi CSAP de submit hua nai, kuntu karne tai khan sob concerns pra active participation aru involvement lagibo koise. In further form, invariably you have to step up. And yes, for those ULBs who have no population, who have no shops, and it goes without saying that your revenue collection will definitely be low or it will be insignificant. Now, those bigger towns, having enough population or having ways and means to collect revenue, I still feel we should do better. But since many of the regular urban local body staff are here, I also just want to share something. Even in the past, I had interacted with the employees of the urban local bodies. But I also get a feeling that within the regular staff of urban local bodies, they also have a very deep nexus, hiding many source of revenues or many things from the administrators. I do not know whether you will agree. Today, I don't have any circumstantial evidence to show you. But definitely, these irregularities, anomalies are also very much present in every urban local bodies. Some may say, "No, we never indulge in those anomalies," and they'll have to prove to us. But at least, apart from getting grant in aid from the government, from the department, particularly those bigger ULBs, if you are still saying that you cannot even pay your employees' salary, then how it is wrong or right policy? We have created many ULBs. Earlier there were only 19 ULBs. Today we have 39 ULBs. Some are trying to survive. Some are yet to start. So these are the two sides of our ULBs. But the department or for that matter, government, including our Honorable Chief Minister, we have been discussing how to provide facilities, amenities to our urban local bodies. But when we literally study about the functioning or the effectiveness of our ULBs, we found there are many things wanting. Like our three municipal councils, to my mind and my knowledge. Indian Red Cross Society Nagaland Branch laga team ekta pra Thursday sam de Manipur pra jokhom hoi kena Kohima de ania kunuba ke visit kuri kena tai khan ke relief saman kunuba dishe. Manipur de etia gondogol hoi thake homoi manu jokhom pa kunuba ke Kohima laga Oking Hospital de ani kena ase. Manipur state te violence erupt hua opor te North East Frontier Railway khan faisla kurishe ki tai khan state te situation improve na hua tak sob trains khan rukhabole koi kena. State laga law and order situation to sai kena North East Frontier Railway pra Manipur bound trains khan sob rukhai dishe koi kena faisla kurishe kuishe. NF Railway CPRO Sabyasachi de reiterated kurishe ki itu faisla tu state sorkar pra Manipur te train movement rukhabole advice kuria piche te hoishe koi kena. Indian Railways khan further junaishe ki itya tak charta trains khan cancel hoishe kuishe koi kena ase, aro itu faisla tu May 5 aro 16 te para effective hobo kuishe. Indian Army khan aro kuishe ki Moreh aro Kangpokpi laga situation tu control te anishe aro stable te ase koi kena junai dishe. Indian Army junaishe ki Imphal aro Churachandpur te normalcy restore kuribole karne efforts khan kuri ase aro Manipur te additional troops khan build up kuria jari ase kuishe, aro additional columns khan tu Nagaland te para redeployed kurishe kuishe. Union Home Minister Amit Shah pra Karnataka laga upcoming assembly elections te tai laga sob programs khan to cancel kurishe. Manipur te clashes khan report hua te Thursday din te Union Home Minister Amit Shah pra via video conferencing duita meeting loishe aro Manipur aro neighboring states Nagaland, Mizoram aro Assam laga CM logote Manipur situation opor te khota kurishe. Manipur laga situation control kuribole karne Central Paramilitary Forces khan state te rush kuri dishe. Sources hisab te speculations thakishe ki Shah to violence hit state visit kuribo koi kena, hoile bi itu speculations to party leaders khan pra turn down kuri dishe aro kuishe ki Shah to Delhi pra monitor kuri ase koi kena. Manipur te army aro paramilitary forces khan deploy hoishe aro flag marches khan kurishe situation control kuribole karne. Manipur te violence to May 3 din te olaishe. All Tribal Students Union Manipur khan rally organize kuria te Meitei to scheduled tribe category te include kuribole koi kena demand kuria to. Itu violence ola pra state sorkar prohibitory order issue kurishe aro internet services khan state te 5 days karne suspend kuri dishe aro large gathering bi ban kuri dishe, night curfew impose kuri kena state laga alag alag districts khan te. Young Women's Christian Association Mokokchung Friday te Silver Jubilee manaishe, patron LH Thange Mane logote. Patron pra kuishe ki itu association to 20ta maiki logote prayer group kuri kena shuru kuria kuishe aro itya tak members khan laga dedication aro commitment nimite khara kuri ase kuishe. Tai pra members khan ke bi time logote change lui kena jabole kuishe. Tebelimo, salem tamasa nenok ajak dangi abener. Balakata, sentong yanglurtemi ano tanü, kü lenmang, iba ojang ka shitsü maongka agütsüdang, kangasa pelar aser Tsüngrem tenüngsanga noktaker. Tanü biangi noksa sayudang do, kanga dang temenungratsü ka dang reprangoko, mezüng tantsür ishika sayuba do, mekeli yim runger külen YWC, onok kibongtem nungi, chiyungtsü aser oda kechi, pei kidang kechi sa item ajak, sarutena aser pei pei akokba, sü nungra süwa, süshi nungra süwa, ajak bentener külen luagi semdang dang tangokba noksa liasü. Aser yangtua tener, aina ka dang takümua tongogo. Temenungratsü ka dang reprangoko. Saka Tsüngremi ano tanü tashi, Arüshia yutsüji, Tsüngrem tenüng sanga noktaker. Mezüng bubano, iba YWCA ya, kudesir tezü te. Sengjang ta jongji ni ba ji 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 ta ro. Ano manungi lanur dum dama i ni mai shine. Uja lanur sara satama tenzükba parniki max team team ajak arüm zükba tenzükba asenokki mama tukli. Saka tanü pu asenokki silver jubilee amongba. Saka asüng mingi tenzüka asenokki golden jubilee mamong tashi iba milen bongya asenokki bener senzüdang. Asenokki YWCA nang principles tem ase uja lanur mi sara satama baji mama tukli. Asenokki sara satama dang külemi takam teper longjiba inyak tini kasüba ni asoten ayong zükar Tsüngremi YWCA maneni moajang. Miss Arasinla, Miss Wabangchila, aser Miss Maongkhala, nenok nübu shisatsü aser mapang tena tajung alang tela kizüba metetdaktsür, ano maneni shirong kisa iba nung bagan alutsübo, nenok shisatsü tajung ajanga, articles aser climate activists are youths all over the world. Even in our own land, we find that there are youth activists who are trying to do something. So it is not that youths cannot do, they can do. Youths must understand that they are critical thinkers, and because the future belongs to them. They have the capacity to identify and challenge existing power, structure, and barriers to change and expose the contradictions and biases. Youth can also be the change makers. Change makers is to act and mobilize others. Youth activism is on the rise, and this is further boosted because of the technology development that has been taking place all these years in terms of networking, in terms of the internet, in terms of the social, you know, media that you have. So the youths are able to really mobilize each other through these channels. They can also be innovators, that they can also bring about changes which are suited to the situation of today. For that, we need thinking minds, and youths are the best people to think new ideas, to come up with new ideas. So they can be innovators to bring what is ahead. Youth can be communicators. You all are very good at communicating at all levels because of the various networking and social media. So you all have to be very active into communicating what you all want for your future and what you do. As I've said, youth are a future leader, and if we equip them with the leadership skills today, they can drive the change for the communities and for the state. Youth-led organization and networks with a purpose should be supported and built up so that they can really work for the society as well. Now we come to a very important aspects of the YWCA's agenda, that is, which is very important to all of us, and that is nature. Without nature, we cannot survive. Meghalaya laga Chief Minister Conrad K Sangma pra Thursday te urgent meeting ekta matise Meghalaya laga students khan Manipur te puri thakia khan laga safety nimite. Meeting te senior government officials khan thakise. CM pra koise ki students khan sob laga safety sabole lage aro officials khan ke kenika jaga pra students khan ke ulabo etu tayar kuribi koise. Tai koise ki Meghalaya te thakia 200 nishina students Manipur te puri ase aro students nohoile bi family members khan ke emergencies khan nimite helpline dali kena rakhia bi janai dise. The recent incidents that have been taking place in the state of Manipur have been very disturbing. And at this point in time, I would urge to all the citizens of Manipur state, all our brothers and sisters there, that we should maintain peace and harmony out there, and we should not go into any violent activities. I would like to appeal for peace, and I would like to urge that whatever the complications may be there, we should try and resolve those matters in an amicable manner. I also would like to appeal that we should not do anything to hurt any religious sentiments. There have been different attacks on different religious institutions and different religious places. These are not very healthy for our society, and this will only complicate matters more. And hence, I urge that we should refrain from any such activity and would like to appeal once again to all our friends and all our brothers and sisters in Manipur that we should try and ensure that peace prevails and all the different situations are and complications are resolved in. Also, this evening we had an emergent meeting with all the senior officials of the state government of Meghalaya to monitor the situation in Manipur, especially keeping in mind that a large number of students, almost close to 200 students from Meghalaya today are studying in Manipur, specifically in Imphal. We are monitoring the situation closely. We are in touch with the students of the different institutes. We are also making arrangements as a state government to try and evacuate our students at the earliest from there so that they can come back safely. We are making arrangements in terms of different transportation, especially air transportation, so that we can safely and quickly bring back our students back to our state. And we are also working on creating a permanent number, call center or a helpline number where the parents and the students can call on a 24-hour basis if they require any help or if any urgent matter is there. And I would like to urge the students studying in Manipur, students. Etia karne imane, sai thakibo Hornbill TV.